Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Odokké dek din ko ikang video bonai kumanamé, silo bonai dung. Almost 2-3 months ko ikang video bonai kumanamé, odokké silo Durga Puja dok last day, odokké last day do ngolu yai bulukké gída, sarong ko mane. Apai ngolu gída ko na, kangka kulo, olop ngolu lamdo, hokko gída nolu aku langkan biyé. Kasi lulang video dém, aja ko langkan biyé, To guys, nolu langkan bipé namdé kato, édé sita. Ngolu pak kato, first time aona, second time. Ngolu bolo buga mungkin gerak to hin kangkai. To guys, kato, ruing kato. Sé kato supak oyopé gígela donamém bika, émpigela mane supak time kamapé émna bulu okolai gípípanam émna lomdan da kangko video dok kídíko labek toma, émpidakom sin oyopé donamém bikapé gíka, odokké télé kato, odokké gídak kubong bulu. Jolu do mane gíra kubong, supak ngolu attar dara supak gíra. Nukum rai nanti. Supak dukan ako lopé gíatung, odokké attar bola dung, ngok buro kídídém, odokké jikunu mane bojar sojar mol dubo na, aru ngok nani ko omodém sin ngolu kangkapé gíyé, so bík légang sin ngolu attar ko rébila dung, odokké video dém skip mapé katila duto. Finally, supak ngolu gípí tobong yai bulukké ukum, odokké ngolu duporiya dobo duglenka, émpigela supak ajjoko yumé gamkang. So, I'm here and excitement ase, mane dekko ikabo kangkí kumanamé. Odokké supak ngolu gíal gídakbong. Pira odokké ngolu yai bulu ukum dé. Bulu mil langkan biyé ríksuboyé, odokké supak podong adong kato yumari kabo. Yumari do gípungo tun tolokké duglenna, odokké émpé bojar sojar ngodong émna. Odokké silo next day, mayum gípínggela video lala toma, odokké yai bulum sin kangkin subo latoma, karon battery sin kamang abo, odokké ajjoko bagor la sin latoma bona. Odokké ha ngolu yai buluk bari dé, jat jat oyingém bulum lelle tung, odokké supak ngolu engé ngun kapé gídung, engé oyingé mane aipé dopodam na, oyo bulu sin ngun bolungku, odokké ngundam ngundam dém ako lelígla dungku, mane lédípé gídak kuda ako dobegi kumalang iya pilana. Odokké kato, odokké ngolu yai bí ayopé langkan biku hugam baru, supak ager gera dung. Odokké ha kato, jat jat oyingém bulum letung ei bo, odokké ha mursi puli o kangkano pé salen na dung, mane I'm mursi lover émpé aibo na, ngo mursi kapé mule émpé dolila so. Nolu anaras mane. Nguntopan, nguntopan. Goya. Ono to kumsunam dam nai mangkan. Sé pan lika malang ai. Udah mana itu aram gelukka. Molaman. Molamang, molamang, Yeru bora, roke boyoke bora. Sé odokké ngolukké yayo, bí aipé miné kabom pigéla in hupakpé strong, almost, I guess, 95 years ko bulu idubopé. Odokké bí hupak ngo pose sikaila dung. Kato, pose sikaigél photo marbika. Odokké hupak ngolu owoi buluk kolopé gíka, gígéla bulukké kangkanoné place ko dung émna mane kangkanoné ekdom view kané. So, odopé ngolu gídak photo mariyé, odokké noluk appíngém hin léngkan biyéku. Kato, appíngé kintu okkom nan ngo kinma exactly, kintu émpidaggom kangkan damna mane marikap gídubona. Odokké kato. View kaikdo gígéla okai payé ané sin dung bulukké kérang dé. Télé kato ané kabegé dubopé. Odokké kato ngom majon majon dokké gíla gída. Kintu reels dok légangé pak totungai dé. Émpigél vlog dosin légdung kubona. Odokké ngolu dekko photo marika so. Jihetu time kamang aboi, odokké ukum gíkupéna maboi, émpila mane, formal dress ong guru doki marikabona, odokké ekdin kaiyop gígíkum nolum ako léngkan biyéku, odokké sé hin reels dok légang shoot tungai, aru ané sé mane aipé kangkan da, ukum ruingar do dung ngolukké, yai bulukké, odokké kadungai bopénang, alag dok bonggam nam mokkom da nanum lubilangkai, odokké kato behind the scene photo click dokké, idokké dé kosto da mane. Ngolu hupak photoshoot igéla gíla dungkubo, odokké kato ngolukké cutie, mane ngoluk naniké omé, bí aipé kangkan na odokké bumsin hupak photo mari bipé émna dress dém change molung, odokké kato bí photo dém. Kangkano da jihetu aipé pose ém bijo da, odokké ngolukké télé, okai dok ané rui dok marinam photo kídí dé, kapé kato appíngé comment do lubilang, and please don't forget to subscribe my channel, appíngé subscribe bilang, bye bye.